Pini arni kangsam apor Arnam Langpi KCS Zone Festival along Donri Kangpu ajaimek ke-enpon. Nong 24 Deopani constituency arlo Bornirja along Arnam Langpi Zone Festival amei kangpupon. Pini niphai 22 arni kangsam apor nong 24 Deopani constituency kaparlo Bornirja Arnam Langpi Zone Festival kangpupon. Laso ahut Donri Kangpu ajaimek enponlo. Laso along kangpupon abang akehai Boson Rongpi, President Reception Committee, alangli pensi ingpuponlo. Lapen peningve kachopha alohi akehai Numor Momin alangli nangchetongdunsi labangso riso ejang rong aje amei along alon pidunlo. Lapen akehai Numor Momin pen ove kimi atum aphan eson sonni alam than tekanglo. Lapen Karbi alunjir ta ejirlunponlo. Lapen ladak ongdung monit chetongdunsi arong aje chepidun rinti. Lapen atum chepadukpik ajoksi pining abangke alon piponpiklo pusi kachetongdun atum pen chethanpon. Deopani pen Verson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. 80 বছৰলৈকে এনজয় কৰি থাকিব পাৰিব, ধুনীয়াকে নাচিব পাৰিব, হয় নে নহয়? So, no drugs. আৰু ইউথ ফেষ্টিভেল শেষ হোৱাৰ পিছতে যিমান স্কুলত পঢ়ি থকা, কলেজত পঢ়ি থকা ষ্টুডেণ্ট আছে, ডেইলি 8 আৱাৰ্ছকে পঢ়িব লাগিব, হ'ব নে নাই? 8 আৱাৰ্ছ কৰি দিলে মনে মনে হৈ যায়। 2 ঘণ্টা পঢ়াই দিগদাৰ, কেনেকে 8 আৱাৰ্ছ পঢ়িব না? এনেকে নহয়। To become a successful person, you have to dedicate. Being a student, it is first and topmost priority for you to devote yourself for the study. 8 hours minimum. 8, 8, 8. 8 hours পঢ়িব, 8 আৱাৰ্ছ শুব, 8 আৱাৰ্ছত কাম কৰিব, কি কৰিব, কৰিব। কিমান ইজি। শুৱাটো 8 আৱাৰ্ছ পাই গ'ল। হা? 8 আৱাৰ্ছ পঢ়িলে ভাল।